Pourquoi les vêtements blancs sont-ils plus visibles dans l'obscurité? Parce qu'ils réfléchissent la lumière. Pourquoi les émotions influencent-elles le comportement? Transmission de signaux par le cerveau. Quel rôle joue le cœur en tant qu'organe? Assure la circulation sanguine. Pourquoi la température reste-t-elle constante pendant un changement d'état? En raison de l'absorption de la chaleur latente. Pourquoi se forment-ils des ombres? Parce que la lumière se propage en ligne droite.